Na Međupanju, već tu, davno. Slupani crep, svuda po travi, šiblje se viori u nebo ravno, linije sećanja na moju glavu. Malena kuća, naš skromni raj. Drvenom ogradom opasa navlija, zeleni vrt na suncu sjaji, a jasen stare grane savija. Vidim jasno plave, oči brižne, majka još mlada, živim svi ja. Poneka suzan iz obra sklizne, u letni dan dok vetar čavija. Detinjstvo moje bezbrižno, ebro, sa praga žena doziva nas, večera topla, u sveću čeka, gosta najavljuje nervozni pas. A otac danima polje tuđi upreže, kosi i vinar zbira, dolaskom retkim grli na sredom, majka radi opusti da svira. Željni su jedno drugoga bili, ona je skromno čuvala dobro. A mi se ko ptići oko nje svili, sigurni i srećni, u krivom tomu. I danas, evo, napušten prag. Pod velom sećanja miluju stradu, vetar donosi šapat mi drag, ka nebu visoko podignem glavu. Bravo!